Cah, mornyo lah, apo lo tu? Amik Mak Pono indak bisanya lah. Itu tandonyo Mak Pono ko. Ko kamanakan agiah mic, Mak, ah. Mak, Mak. Itu tandonyo Mak Pono ko memang sabananyo tidak diizinkan untuk menaik panggung ko namonyo ko. Yo. Hah? Bagarah yo. Ambo artis, artis. Artis. Lain nak bangkak badan. Habis dari samak tadi. Kenapa bangkak? Iya. Artis Mak Pono ko. Iya, tapuk tangan saketek dulu, penonton. Up, up, up. Ah, saketek, saketek. Nyo kalau banyak hambak. Baa kaba dunsanak kasadonyo? Lah makan? Kalau lah makan, mari tangan kita sama-sama merdeka. Lah makan? Ambo lah makan sate. Makan jariang, angok ambo jariang. Eh, jan. Iya. Sambal lado. Ya, terima kasih. Hadirin para penonton di mana pun Anda berada pada hari ini, baik yang di rumah ataupun yang sedang menonton televisi 2 inci. Ya. Alhamdulillah, kita disyuting oleh media elektronik, yaitu Transjakarta Blok M Tanah Abang. Amin. Amin. Say hi lah dulu, Mak. Ya, mana Piak Unyuik tadi? Nyuik! Hai, oh, Piak Unyuik nyo. Adeh. Rasonyo Mak Pono kalau ndak samo Piak Unyuik ko raso, apo tak, raso sayua tanpa garam, macam itu. Iya, iya. Iya, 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 betul, betul. Ya, sini, sini. Apa tadi? Ah, silakanlah pentas milik berdua. Silakan. Terima gaji, terima gaji. Iya, iya. Iya, iya. Terima kasih, Piak. Terima gaji. Iya. Iko Piak Unyuik ko, alhamdulillah, ambo dapek berkah, dapek rasaki, 2 hari yang lalu, inyo dapek ambo dalam hadiah kuaci. Amin. Eh, betul, betul, sudah nyambung, ah. Ya, ya. Ambo kalau jinyo ko babini banyak untuang daripado ruginyo. Ha, kalau babini ndak paralu mambali kasua tabah. Cukuik inyo lalok dalam laci, salasai. Habis tu kalau ka pai-pai, masuk kantong-kantong. Batanyo Mucik dulu sabalum nyanyi. Apa tu? Baa di Padang itu ndak ado urang terjun payuang? Baa kok di Jawa urang banyak terjun payuang? Di Padang? Iya. Iyo, ndak? Indak ado urang terjun payuang di Padang, baa kok di Jawa? Di Jawa banyak. Ha, baa kok indak di Padang urang terjun payuang? Baa kok di Padang urang terjun payuang? Iyo, baa tu, Mak Pono? Karano gonjong rumah ado awak tu rincang-rincang model ko. Jadi kalau urang terjun payuang, pantai ikut, cik. Tasangkuik barang ko rupo, iya. Ah, iya, iya. Ikolah istri ambo nan nomor 159. Ha? Iya. Banyak anak, banyak rasaki, banyak bini mintuo banci. Tantu iyo. Tapi pada dasarnyo, setiap manusia, setiap perempuan itu mau dimadu. Setuju? Mau dimadu? Ambo telah survei, Nyuik. Ha? Setiap perempuan itu mau dimadu, asalkan dengan syarat inyo nan pertamo dan satu-satunya. Iyo, habis tu langkain dulu mayat tu. Ado tip dulu, Nyuik. Ha? Untuak mambedakan madu asli yang indak madu asli. Oh, bisa apo tu? Iya. Baa caronyo tu? Dunsanak nio tes madu asli atau ndak aslinyo, yang pertamo, iya, dirantangkan itu madu dalam karateh tampek nan paneh. Batua. Kalau ndak merembes itu ka karateh, berarti itu madu asli. Oh. Indak bacampua jo gulo. Batua. Iya. Batua bana. Nah, satu lagi. Seandaikan itu kita latakkan madu dalam karateh di tampek nan tarang, indak nyuruang, indak samuik, berarti itu madu asli. Madu asli lah tu. Tapi nan labiah mujarab untuk mambedakan itu madu asli, bawa madu asli itu ka rumah. Seandaikan urang rumah marabo-rabo tibo di rumah, berarti itu madu asli. Itu sabananyo madu tu. Ambo lah mancubo asli. Eh, itu di madu namo itu mah. Iya, iya, iya. Makan bapak tu tolong tagak saketek. Tagak saketek. Eh, rancak. Iya, oke. Mak Pono, Mak Pono. Ngomong-ngomong, Mak Pono bisa bahasa Jakarta? Oh, bisa. Kalau Jakarta kan keceknyo kan pakai in-in, Nyuik. Oh, contohnya misalnya, kalau jalan? Jalanin. Kalau nonton? Nontonin. Kalau teman? Temanin. Kalau nyusu? Ninin. Itu dong, Mak Pono. In, in. Iya, lidah Mak Pono tu tamerek dari a tu. Ya, si in. Maluncur sajo. Ambo kan orang terganteng. Oh, macam tu. Iya. Mak Pono, bisa Mak Pono bahaso Cina, Mak Pono? Cino bisa, Cino bisa, Cino. Bisa. Apa? Ah, kalau kue itu apa bahasanya? Bakpao. Ah, kalau minum? Cincau. Ah, kalau nan tabang-tabang tu? Langau. Kalau di bawah, di bawah, di bawah? Tungau. Kalau nan barideng ko? Kantau. Kantau, cik, yo. Iya, iya. Oke, kita nyanyi dulu, Nyuik. Susah awak sama Mak Pono. Kita nyanyi dulu. Tapi ambo kan ganteng, tetap ganteng kan? Hah? Nih, penonton. Eh, penonton. Mak Pono. Kok ado urang nan mangecek Mak Pono ko buruak? Saba sajo, Mak Pono. Iyo, lai ambo saba, Nyuik. Saba, ambo saba ko. Iyo, itu musibah tu. Iyo, iyo, iyo. Kok ado lo urang nan mangecek iduang Mak Pono tu gadang? Saba jo. Saba. Lai ambo saba salamo ko, Nyuik. Saba, yo. Lai, lai. Tapi kok ado urang nan mangecek Mak Pono ganteng? Biarin tampa urang tu. Apo tampa? Itu fitnah. Eh, kurang ajar. Nyanyi dah, leh. Iya, kita nyanyi tepuk tangan dulu, penonton. Iya. Ya, yang barangkali di sana ambo. Ya, sebentar, yang pernah caliak di TV, caliak di YouTube, yang aslinyo mah ganteng asli podo dalam TV. Oh, iya. Mana ganteng asli podo dalam TV? TV je nyo. Di TV mak mano? Itu di Polres. Gadang tengah. Eh, gadang. Iya, musik dulu ya. Oke, sebelum musik. Saya joget, nyanyi dulu ya. Satu dulu ya. Oke, musik. Sini. Hei. Oh, honey, buddy, sweetie, I love you bertubi-tubi. Adiak saroman bidadari, tapi baleh gosok gigi. Hey! Hei, ade beko gagah, usah manghina, beko adiak lah kanai tampa. Usah manghina, usah mancigah, ade sakali caliak langsuang manggoda. Ho, ha, ho, ha. Hei! Hai! Sai! Hei! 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 Goyang! Hei! Ha! Ayo, Joy! Denai setia kapado Dinda, Dinda ndak akan kecewa. Nenek tak percayo, uda manduto, lah banyak cewek jadi korban. Ahai. Asik. Hei. Yo. Ha. Oi, oi. Usahlah maupek, usahlah mancacek, beko adiak abah tambah kaek. Hei! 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 Asik. Hei. Yo. Ha. Hei. Hei. Denai setia kapado Dinda, Dinda ndak akan kecewa. Nenek tak percaya, uda manduto, lah banyak cewek jadi korban. Hei, hei. Woo. Hei. Beko.